Planvengut sus Las Capbordas. E lo Capbord! Adiu, adiu, planvenguts a totes sus Las Capbordas e los Capbords, l'emission de ràdio dels liceans de Sent Sarnin. Anam aver un fum de musica e de cronica auei tanben. Començam per la cronica espòrt de Abel e una musica de Nadau, Tos uelhs de Louisa. L'actu espòrt de Abel. Adiu a totes, sètz ben sus la cronica d'Abel que parla d'espòrt. Uei, anam parlar de la Copa de Monde de rugbi. Aquesta annada, la Copa s'es desbanada al Japon e per lo primièr còp de l'istòria, la Romania foguèt absenta dels gropes. La competicion debuta lo 20 de setembre e s'acaba lo 2 de novembre. Las mai redobtablas còlas son la Novèla Zelanda e l'Irlanda. Lo grope lo mai complicat foguèt lo grope B, que regropa la Novèla Zelanda, l'Africa del Sud, l'Itàlia e la Namibia. L'info fòla. Aquesta copa foguèt marcada per la qualificacion istorica del Japon dins las fasas finalas, lo primièr còp per aquesta equipa. Coma lo sabètz, a la surpresa generala, aquò es l'Africa del Sud que a ganhada e non la Novèla Zelanda o l'Irlanda. Aquí èra lo Capbord e sa cronica espòrt. Mercé plan a totes e bon match! Qu'èi en cap ua cançon de mainatge. Los crampons trucan suu carrelatge. Los uelhs clucats sus l'aulor de l'òli, e aténder atau shens istòri. Au dehens n'èi pas paur a la bruma. Quant de còps que vam har a la tuma? Lo cap deu correder que clareja, au dehens lo còr que'm pataqueja. Tot aquò tà qué taus uelhs de Luisa, qui ei autan beròia com la nèu, que's cochan sus l'èrba a còps d'Aloisa, shens parlar qu'espiam lo cèu. Qu'èi pergut, qu'èi gahat la valisa, qu'èi ganhat, qu'èi trempat la camisa. Tien dret, siès au clòt shens ahida, atau qu'ei au planchòt de la vita. A tostemps haram peu nada pausa. Un malhòt, un drapèu, chic de causa. Mèma pas ua pèth de castanha, mèma pas un castèth en Espanha. Tot aquò tà qué taus uelhs de Luisa, qui ei autan beròia com la nèu, que's cochan sus l'èrba a còps d'Aloisa, shens parlar qu'espiam lo cèu. Serèi au paradís lhèu dia. M'an dit qu'èra un país de veishiga. Qu'i serèi, qu'i seram dus d'Aloisa, e deu som qu'espiaram la partida. Qu'èi en cap ua cançon de mainatge. Los crampons trucan suu carrelatge. Qu'èi tocat los companhs de mesclada e adishatz que se'n vam sus la prada. Lo punt cultura de Margotina. Adiu a totis, aduèi es Margotina per presentar la Minuta Cinèma. E duèi vau vos parlar d'un filme qu'es encara de sortida e que m'agradèt fòrça. Vos parli del darrièr film de Woody Allen que se sona A Rainy Day in New York, o Un jorn de pluèja a New York. Es la simpla istòria d'un jove cople que debarca a New York per una dimenjada. L'istòria es seguida de mantunas peripecias e bolegadisses. Mas, en realitat, es pas sonque una istòria cucula-pralina coma lo vesèm dins la banda-anonça, es una vertadièra descobèrta de las mentalitats americanas e del poder de la personalitat atipica que passan per estranhas e diferentas. Los dos personatges, Ashley e Gatsby, dos riques que semblan pedants e son en realitat distinguats. Mercés plan Margòta per aquel punt cultura. Anam escotar Eths Riu de Alidé, qu'es acompanhada de Paulin Courtial, e teni a dire qu'avèm vist un espectacle de Jean-Louis Courtial, son paire, jove e polit, qu'èra fòrça plan ambe nòstra classa d'occitan. Que ja deishat tot çò qu'èm pèrder peth camin. Morir cada net e néisher cada dia, voi morir totes es nets e néisher toti es dies, límpia e pura, coma un linçòu blanc present er amor. Coma er aire fresc que baisha dera montanha, cièu sò present entre vides passades, escales arribat en mar. Cada gota de pluja un trocet que se còla pes horats dera mia pèth, d'aqueres que d'endarrèr e per dauant en demoren infinitats que mos uelhs non veiràn, seràn luenh deth cèu. Encara tau, accèpti es règles d'aguest jòc, d'aguest cicle irresistible. Coma me poderia negar, serie com voler cambiar eth riu de sentit. La vida per dauant. La vida per dauant, eth pòc de temps darrèr. E atau mos botjam pera vida, comunicant en ua lengua. E atau mos botjam pera vida, comunicant en ua lengua que non auem aprés, damb eth mar, damb eth cèu, damb eth riu, damb era nhèu, damb es bromes, damb era aigua e damb era mòrt, inundadi de qüestions, respiram ignorància, damb ignorància, damb ignorància. Inundadi de qüestions, respiram ignorància, ua guèrra en interior en justifica era exteriora. Temps m'as mostrat que i a causes que s'escapen e qu'era nòsta volontat non ei mestressa deth destin, que non i a arren qu'age sentit sense tot e que tot non serà tot sense arren. Tot non serà tot sense arren. Tot non serà tot sense arren. Perqué se'n va quan non li agrade aguesta tèrra? Lheuat, mama, rapid, mo lo cau arturar abans que se n'agen entà tostemp. Contunham amb la cronica jòc vidèo de Meryl e anam escotar un pauc de rap. La pausa geek de Meryl. Adiu a totes! D'uèi, vau vos presentar una rubrica en rapòrt amb los jòcs vidèo, e mai precisament sus lo personatge de Mario. Mario es rapidament devengut la mascòta de Nintendo, aisidament reconeissable a sa mostacha, a sa salopeta, a sos gants blancs e a sa casqueta roja marcada per la letra M. Nascut de l'imaginacion de Shigeru Miyamoto, va prene forma per lo primièr còp en 1981 dins lo jòc Donkey Kong. Lo personatge de Mario, a partir de 1985, va conéisser un grand succès, mercés a la seria dels Super Mario, que faguèt de Mario un fenomèn mondial e l'un dels personatges emblematics del jòc vidèo. Dempuèi, Mario acompanhèt totas las consòlas de Nintendo. La seria Mario es la mai venduda del monde, amb mai de 450 milions d'exemplaris. A la debuta, Mario se sonava Jumpman. Aquel nom presentava plan lo principi del jòc, qu'èra d'escaladar de ponts per desliurar Paulina, l'amiga del eròi. Per i arribar, Jumpman deu evitar de barricas e de bòlas de fuòc. Dins aqueste jòc, Mario èra un fustièr, mas va devenir per la seguida un plombièr. Aqueste jòc va conéisser un grand succès e es sens surpresa qu'una seguida va far son aparicion. Es dins Mario Bros que va marcar la vertadièra debuta de la carrièra del plombièr. Dins aquel jòc, vesèm Mario, ont aqueste còp es acompanhat de son fraire Luigi dins los jos-sòls de New York. D'ara, lo jòc vira a l'entorn del salvament de Peach, qu'es prisonièra de Bowser. Son fraire Luigi va anar d'estapas en estapas per afrontar totas sòrtas d'animals que li empacharàn de continuar son camin. Mas i a tanben plen d'autres jòcs amb Mario, coma Mario Kart, Mario Bros, Mario Donkey Kong e un fum d'autres encara. Lo personatge a mantuna relacions amb los autres personatges. Son fraire es Luigi, Peach, ela, es son amorosa, Mario a tanben d'amics coma Toad e Yoshi, e son principal enemic es Bowser. Les semelles de mes Nike embrassent les dalles de la chaussée, mouillées par la rosée, matinale rossée. Dans le casque, essaye de mettre mes problèmes de côté. Mais quel chemin dois-je emprunter ? Si tu savais ce qui se passait sous nos carapaces, tu verrais que nous aussi on pense. On veut pas finir à quatre pattes, l'éloquence ça paye pas. Je deviens expert en plat de pâtes. Certaines blessures jamais ne se pansent. On se les caille, gars, c'est pas qu'une question de compétence. Ouvrir ma gueule, c'est mon fight rap. J'en assume les conséquences. Je marche à reculons dans PX et ses stigmates. Hein. Bisso disparu le 22 mars. Si tu savais ce qui se passait sous nos carapaces, tu verrais que nous aussi on tremble. Bruxelles, c'est devenu Caracas. Le temps d'un instant, faut s'entraider quand y a de la casse. Ne pas céder à nos bas instincts. Pas le choix, on n'est plus des primates de base. On en a subi des brimades. Je marche le regard droit. Il paraîtrait que morose est le climat. Les voisins font la grimace, mais pas à moi. Stable comme un zeppelin, j'arpente les tournants de ma rue sans chanceler. L'un de mes pas me donne un équilibre. On reste droit depuis les dents de lait. Un pied puis l'autre, j'avance guidé par mes envies dans Bruxelles et ses différents quartiers. Je marche, on dirait presque que je danse. Yeah, yeah, on dirait presque que je danse. Yeah, yeah. Un café noir, un petit déjeuner sur le jeu de balle. Un peu de poivre sur mes œufs. La mémoire des pavés reste gravée dans les yeux des badauds. Je peux voir l'histoire dans le regard des vieux. Les rebeux, les blancs sont là depuis l'aube. Il n'y aura pas d'épilogue, je pourrais vider mon stylo, mais ce couplet-là ferait des kilomètres. La foule me fait l'effet de l'hypnose. Faut dire que l'histoire n'est pas si mauvaise. Là, c'est de venir et d'aller sur la chaussée, chacun veut laisser une signature. Vais-je deviner la vie dans les syllabus ? J'attends le signal. On l'imagine, mais au final, on reste miniature. Et parmi les brocanteurs, il y a des génies potentiels. Combien peuvent compter les pots cassés ? Ça ressemble à la vie, tout n'est pas romancé. On aimerait fermer le livre et le recommencer. Stable comme un zeppelin. Stable comme un zeppelin. Un pied puis l'autre, j'avance guidé par mes envies dans Bruxelles et ses différents quartiers. Je marche, on dirait presque que je danse. Yeah, yeah, on dirait presque que je danse. Yeah. Les murs de plâtre gris tremblent au rythme où les voisins de palier s'étranglent. J'oubliais leurs cris jusqu'à ce que je diminue le volume du casque. Toutes nos pioles empilées, le ciel a-t-il un plafond, hein ? Que ferions-nous pour nos enfants ? Chacun tente son tour, y a tant de raisons pour lesquelles un bas peut être enfilé. Nos vies vitre en cinéma. Comment voir le bien si le mal est projeté dedans ? Avant leur dernier édredon, certains font des exploits même s'ils ont marché proche des gredins. Vélo, j'habite le site de BXL. J'ai tracé toutes les allées d'XL à vélo. Oui, je sais que t'as peur de ce que tes fils viennent, mais tu peux rien faire à part leur dicter la mélo. Un pied puis l'autre, j'avance guidé par mes envies dans Bruxelles et ses différents quartiers. Je marche, on dirait presque que je danse. Yeah, yeah. On dirait presque que je danse. Yeah, yeah. Un pied puis l'autre, j'avance guidé par mes envies dans Bruxelles et ses différents quartiers. Je marche, on dirait presque que je danse. Yeah, yeah. On dirait presque que je danse. Yeah, yeah. Un pied puis l'autre, j'avance guidé. Un pied puis l'autre. Un pied puis l'autre, j'avance guidé. Un pied puis l'autre. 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 Stable comme un zeppelin, j'arpente les tournants de ma rue sans chanceler, le lendemain, pas me donne un équilibre. Un équilibre. On reste droit depuis les dents de l'eau, stable comme un zeppelin. Je pourrais pas m'échapper. Doubtless Production on the track, on the track, on the track, on the track. Le mal me tend la main, le mal me tend la main. Je préfère rester au quartier, je préfère rester au quartier. Yeah, je sais que je pourrais pas m'échapper. Chaque jour qui passe, j'essaie d'avancer, mais le mal me tend la main. La drogue ne brille plus, je préfère rester au quartier. Le SI Music. Tout ira mieux demain matin. Tout ira mieux demain matin. Ouais. Je sais que je pourrais pas m'échapper. Chaque jour qui passe, j'essaie d'avancer, mais le mal me tend la main. La drogue, le bif, les putes, je préfère rester au quartier. Là, je suis pas trop d'humeur à papoter, viens, on se rappelle demain matin. Tout ira mieux demain matin. Ouais, ouais. Je souris mais ça va pas très fort. Pèse tes mots quand t'es malheureux, quand tu parles de Dieu. Face au bonheur, j'ai tout perdu malgré des tas d'efforts. Et je suis mal vu comme un pédophile dans une salle de jeu. Je suis très gentil mais je deviens mauvais si tu touches un frère. Je suis parano, moi j'aime pas quand elle me fait du boudin. Je traîne avec les vrais, ceux qui m'appellent mon frère ou cousin. Bref, papa, un jour on sera face à face et je me souviendrai. Je suis pas bavard mais je vais passer ma nuit devant le micro. Je sais pas vraiment si je vais percer même si je le sens bico. Maintenant c'est l'heure d'y croire, on irait pas petit con. J'ai peut-être pas les habits qui me vont mais j'ai le temps qu'il me faut. Encore un ro qui disparaît pour une petite pute à l'hôtel. Encore une fois, je vais me barrer pour une dispute anodine. Et on a peut-être trop perdu l'habitude de croire en nos rêves. On voulait des vies qui tuent, c'est sûrement ça qui tuera nos vies. Chaque jour qui passe, j'essaye d'avancer, mais le mal me tend la main. La drogue, le bif, les folles, je préfère rester au quartier. Hein. Là, je suis pas trop d'humeur à papoter. Viens, on se rappelle demain matin. Hein ? Tout ira mieux demain matin. Ouais. Je sais que je pourrais pas m'échapper. Chaque jour qui passe, j'essaye d'avancer, mais le mal me tend la main. La drogue, le bif, les putes, je préfère rester au quartier. Là, je suis pas trop d'humeur à papoter. Viens, on se rappelle demain matin. Tout ira mieux demain matin. Et je le sais bien que je suis pas très très fort. Parfois je me plains mais c'est pas très précis. Pourquoi j'avoue pas que j'aimerais être mort ? Pourquoi j'avoue pas que je suis qu'un dépressif ? Et on a grandi dans le noir et sans bougie, fils de putain. Voilà, je connais pas mon avenir mais je tremble pour lui. Devoir construire dans la douleur, je ressens plus rien, frangin, pull up. Et j'ai vu maman s'effondrer devant le toubib. J'ai de l'amour envers un sac de bif. J'écoute mon futur dans un casque beat. Je regarde le monde avec un masque triste. Je ne reconnais mon reflet que dans cette flaque de pisse. La vie nous pousse à prendre des risques, mais c'est dur d'avancer quand t'es triste. J'ai tout fait pour remonter la pente où j'ai prié malgré l'attente pour pas finir par vendre des disques de spé. J'en suis déjà à deux ou trois débuts. Et j'ose pas croire au jour où je croirai plus. Ce putain de sourire, je sais plus pourquoi je l'ai plus. Je sais plus pourquoi j'ai bu, je sais plus pourquoi je sais plus. J'en suis déjà à deux ou trois débuts. Et j'ose pas croire au jour où je croirai plus. Ce putain de sourire, je sais plus pourquoi je l'ai plus. Je sais plus pourquoi j'ai bu, je sais plus pourquoi je sais pas m'échapper. Chaque jour qui passe, j'essaye d'avancer, mais le mal me tend la main. La drogue, le bif, les folles, je préfère rester au quartier. Là, je suis pas trop d'humeur à papoter. Viens, on se rappelle demain matin. Hein ? Tout ira mieux demain matin. Hein ? Je sais que je pourrai pas m'échapper. Chaque jour qui passe, j'essaye d'avancer, mais le mal me tend la main. La drogue, le bif, les putes, je préfère rester au quartier. Là, je suis pas trop d'humeur à papoter. Viens, on se rappelle demain matin. Tout ira mieux demain matin. Chaque jour qui passe, j'essaie d'avancer, mais le mal me tend la main. Venèm d'escotar Mille de L'Hors du Commun e l'Antidote La Famille, Demain matin. Encadenam amb la musica classica de Julia. Lo conte mai l'opèra de Julia. L'opèra Werther es escrit de 1885 a 1887 e sortís per lo grand public lo 16 de genièr 1893 a París. Sa lenga originala es lo francés. Es escrit per Jules Massenet, nascut lo 12 de mai 1842 a Montaut, que foguèt un grand compositor. Defuntarà lo 13 de agost 1972 a París. L'opèra Werther es devesit en quatre actes e dura 2 oras 10. L'istòria d'aquesta opèra s'estira sus sièis longs meses. Parla del jove Werther promés a una granda carrièra de diplomata e es fòrça sensible al charme de la demòra del bali, qu'es un vèus e un paire de nòu mainatges, mas subretot, Werther es folament amorosa de la dròlla ainada del bali, Charlotte, mas es ja promesa a un autre òme que se sona Albert. Es pendent una bal ont Werther declara intimament son amor a Charlotte. Se daissa convéncer jos lo còp de son atrach per aqueste òme extraordinari, mas tot d'un còp ausís son paire dire que Albert es de retorn. Se daissa convéncer jos lo còp de son atrach per aqueste òme extraordinari, mas tot d'un còp ausís son paire dire que Albert es de retorn. Charlotte explica a Werther qu'a promés a sa maire moranta d'esposar Albert. Werther es destrusit. Tres meses pus tard, tot lo monde s'acampa per lo maridatge del pastor. Dins los convidats se tròba Albert e Charlotte que son maridats dempuèi tres meses e Werther patís de la pèrta de Charlotte. Charlotte demanda a Werther de ne pas tornar abans Nadal. A Nadal, Werther torna e aprofècha de l'abséncia de Albert per prendre Charlotte dins sos braces, mas le rebuta. La musica qu'escotam en aqueste moment es un extrach de la scèna ont Charlotte plora perque vòl èsser amb Albert, mas es amb Werther. Es desesperada. Werther decida donc de mandar una letra a Albert per li demandar de li far parvenir una pistolet en lo prevenent que va far un long viatge. Charlotte, que compren la situacion, se precipita per ensajar d'arrestar lo destin. Mas arriba tròp tard perque Werther jai ja dins son cabinet de trabalh, mafrat a mòrt, mas totjorn vivent. Charlotte li confessa per lo primièr còp son amor per el. E es dins las lagremas que la vida quita lo còs de Werther en meteis temps qu'una partida del còr de Charlotte. Venèm d'escotar la cronica de Julia, musica classica, e anam escotar un pauc de musica de Rael Jones, I'm Free, e Arnaud Cance, L'uèlh blu. E aprèp tot aquò, anam escotar la cronica Lo bilhet de Beta de mon amia Eulalie. Ò filha meravilhosa, se miralha la font d'un galant estant amorosa li canta de cançons. Dins lo miralh de l'aiga fresca trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es de fum. Son còr es tan cofle d'amor, d'amor ne cabussèt, perdut aval dins la pregondor, un bau negat massèt. Dins lo miralh de l'aiga fresca trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es de fum. Una filha meravilhosa se miralha la font d'un galant estant amorosa li canta de cançons. Dins lo miralh de l'aiga fresca trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es de fum. Dins lo miralh de l'aiga fresca trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es de fum. Lo bilhet de Beto de Eulalie. Adiu e plan venguts sus lo Çò que me cofla d'Eulalia. Aduèi vau vos parlar dels poncius suls adolescents. Coma lo sabètz, i a de poncius sus tota la populacion, doncas tot lo mond, perdon, es criticable. Mas los adolescents, n'i a fòrça sus nosautres, mai que sus maites gents, es pas de creire. Per que comprenètz mai, vau vos balhar qualques exemples. Primièr, la societat pensa que los joves son de canhaires. Pensa tanben que los adolescents, perdon, passan tot lor temps sus los ecrans, çò qu'es una brava globalitat. Puèi, la societat, subretot los adultes, pensa tanben que sabèm pas dins quin mond vivèm, que sèm tròp ideologistas e que s'informam pas sus çò que nos enròda. Mas non, aquela idèa es pas vertadièra e me cofla que la societat pense aquò. Qualques personas son coma aquò, mas encara un còp es una globalitat, perque ara la joinessa s'informa de mai en mai. E pensi qu'aquel ponciu es lo que me cofla lo mai. Mas bon, ieu tanben en disent aquò fau una globalitat. Mas ò, reconeissi que qualques clichats son vertadièrs. Vaquí, vos daissi sus aquò e una bona setmana a vosautres. My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. I see both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through pool water, eat it like I'm Underworld. Hide my tattoos in Shibuya, police think I'm of the underworld. 12 treat a nigga like he 12. How you looking up to me and talking down? Can't you see I am the big man? God level, I am the I am. Now film it with the drone cam and the pink like Killer Kim. Put a zoom on that stick, no way. Up so close, I'm on that kill. Controller on your lower back, yeah, that's the good. Dick roll the eyes back in the skull. Rolling when you ride, popping. Rolling when you ride, ride the ride. Got one, straight acting, turned up like some dirty plastic rod. 2016, burn some discs. 2017 ideas playing off of Walgreens. This a cult, not a clique. On the net with a cup, in a cup, activist. That's a double edge, it's a knife, knife. And I don't like to fight till I'm fighting, fighting. Revenge in the air makes my lungs sick. Chopper in the sky like a gun trick. Clips on clips like Mike. It's really all. I see both sides like Chanel. See on both sides like Chanel. It's really you on my mind. It's really you on my mind. It's really you. It's really you on my mind. See both sides of the 12, see both sides of the L. Three smoke rings in they hell. Sleet, snow, grind for the wealth. Whole team diamonds is real. Show them how to shine by themselves. You need a cosign for your health. I need that bitch to grind on my belt. I know you need to drive for my belt. I know you seen it drive in itself. No matte black on the ride, 'cause it's stealth, but it's stealth. I see both sides like Chanel. I see both sides like Chanel. My pockets snug, they can't hold my seven, they ban my Visa, my Amex and Mastercards. I got new money and it's all cash. I got new bags and they all collapsed. I rubber band a bunch of $1,000 Delta gift cards. I mean, my baby boy, amazing the cash online unknown. I mean, my baby boy, blazing the dash, count money at home. My pockets snug, they can't hold my seven, they ban my Visa, my Amex and Mastercards. I got new money and it's all cash. I got new bags and they all collapsed. I rubber band a bunch of $1,000 Delta gift cards. I mean, my baby boy, amazing the cash on. La minuta mòda de Justina. Adissiatz a totes e a totas, e plan venguts dins lo tot primièr numèro del Punt Mòda de Justina. Soi aquí per vos ajudar a comprene las tendéncias actualas, mai estranhas las unas que las autras. Auèi, anem s'interessar al fenomèn de las cavilhas al vent, que tòca subretot las e los adolescents. Sens téner compte de las temperaturas que baissan de jorn en jorn, los mai coratjoses d'entre nosautres sortisson dins la passejada ambe lors articulacions desnudadas. Mas sortisson, non, pardon. Mas cossí explicar aquesta mòda de novèla generacion? Dempuèi un desenat d'annadas, las nòrmas de fabricacion dels jeans que podèm trapar dins las botigas las mai visitadas pels joves e que son los mai abordables an cambiadas. Dins lo tèrme tecnic, la copa que se fa actualament se sona una copa 7 sus 8. Pas besonh d'argumentar, comprenètz plan qu'una part de petaç es estada tirada, çò que daissa alara aparéisser las nòstras cavilhas. En mai d'aquò, nòstras cauçaduras an elas tanben estrechidas, amb la tendéncia dels sneakers e dels baskets d'espòrt convertits en tenis de vila chic. Las caucetas venon alara tròp pesantas e son tengudas coma responsablas de pas botar brica la fugibòla endavant, de desbalançar l'estile. De mai, permeton pas d'ofrir als baskets la plaça que meritan. Per de rasons de confòrt, aquel accessòri foguèt pas estat eliminat, mas remplaçat per son modèl redusit, las soquetas. Aqueste fenomèn es estat desvelopat d'en primièr als Estats Units, ont las estars se son mescladas a la partida. Avèm alara vist, tre 2012, de personalitats publicas internacionalament reconegudas coma Rihanna o Miley Cyrus postar fòtos suls malhums, las cavilhas al vent. De milierats d'influençosas an alara seguit aquel fenomèn e èra alara quitament impossible de se passejar suls internets sens tombar dessús. Mas d'ont ven aquel fetichisme de las cavilhas? Per comprene l'origina d'aquel culte, cal remontar en 1184 abans Jèsus-Crist, en plen dins la Guèrra de Tres, ont Aquilles, un gloriós soldat e eròi, se bat. Aqueste òme a pas qu'un endrech de vulnerabilitat, son talon, qu'es una partida del còrs que se situís, coma o sabètz, pas luènh de las cavilhas. Aquò mòstra sa flaquesa, coma lo fait de daissar sas cavilhas al defòra. I a alara un pichòt costat erotic. De mai, i a fòrça temps, mostrar sas cavilhas èra considerat coma una provocacion sexuala. Podèm donc pensar que mostrar aquò se vòl d'un pichòt costat sexy e provocator per d'unas e d'unes. I a tanben una explicacion mai racionala a aquel biais de se vestir. I a qualques annadas, pas tan aluenhadas qu'aquò, tot lo monde sabiá codre. Alara que, coma o podètz veire, d'uèi, pas degun o sap encara. Al temps de nòstres fraires, quand avián una braga tròp bèla, un còp d'agulha e lo torn èra jogat. Coma mestrejam pas pus aquesta tecnica de cotura, sèm alara dins l'obligacion de regussar lo subremai de petaç de nòstres vestits. Çò que balha donc lo fenomèn de cavilhas-vents. Mas, urosament, contràriament a çò que nòstras grands-maires an l'abituda de nos repetar, daissar un espaci desnusat al nivèl de las nòstras cavilhas a pas brica d'impacte sus la nòstra santat. Podèm pas èstre malauts aital. Bon, cresi que sabètz a pus près tot sul subjècte. Mercé e a lèu lèu. Mercés plan, Justina. Anam encadenar amb una pichòta seleccion de musica que me fan plaser. Donc, Vitriol de Apax e Banquet de Bloc Party. E aprèp tot aquò, anam aver ma cronica. L'actu de comptina. Adissiatz a totes. D'uèi, vau vos parlar de las inegalitats salarialas en França entre los òmes e las femnas. En mejana, las femnas son pagadas 26% de mens que los òmes perque son 30% a trabalhar a temps parcial, son concentradas dins de mestièrs que son desvalorats socialament e financiarament, an pas de desrotlat de carrièra e perque tòcan mens de primas e d'oras suplementàrias, çaquelà que representa 52% de la populacion francesa. Aquò vòl dire qu'a partir del 8 de març, qu'es lo jorn dels dreits de la femna, suls oraris costumièrs de 9 oras a 17 oras, totes los jorns de l'annada, a partir de 15 oras 40, las femnas trabalhan sens èsser pagadas. Torni remembrar qu'en mejana, las femnas deverián arrestar de trabalhar pel demorat de l'an, las annadas passadas, lo 7 de novembre 2016 a 16 oras 34, lo 3 de novembre 2017, excusatz-me, a 11 oras 44 e lo 6 de novembre 2018 a 15 oras 35, siá gaireben dos meses abans la fin de l'annada. Mercés a las mobilizacions del 8 de març, lo governament a botat en plaça una obligacion de resultas per las entrepresas que discriminan, que se sona l'indèx egalitat salarial. Alòra, cossí fonciona? Es aisit. Vòl dire que totas las entrepresas devon publicar lor nòta sus 100 en matèria d'egalitat salariala. Mas i a tanben cinc proposicions per ganhar l'egalitat e son las seguentas: sancionar los emplegaires que discriminan, lutar contra la precaritat e los temps parcials subits, tornar valorizar los mestièrs a predominança feminina, excusatz-me, prevenir las violéncias sexistas e sexualas e protegir las victimas, dreits per la maternitat e la parentalitat. Vaquí, es tot per auèi e per ieu. Mercés de vòstra escota. E vaquí, èra la segonda emission de ràdio de las Cabordas e lo Cabord. Èra Comptina per vos servir per aquesta presentacion. Anam vos daissar amb la musica Feel Good, Elvis Presley, Jailhouse Rock. Adiu! Chance to make a break. Bugsy turned to Shifty and he said,